ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. I bas kesempaten enda ikataken kami mejuah-juah man banta kerina, bage pe man bandu turang senina si sekali enda denga kam bengket ku kebaktian enda, ialo-alo kami kam alu meriah ukur. Wari enda silakoken me kebaktian nutup tahun, wari si perpudina i bas tahun enda. Sope kita mengketi tahun si mbaru. I bas kebaktian enda, ibabai kita nulih ku wari-wari si enggo lepas, i ja erbage-bage kecibal enggo sibentasi, janah tetap kita mejuah-juah seh ku bas penghujung tahun enda. Kerina enda sigejap erkiteken belinna perkuah ate Tuhan man banta. E maka, radu ras kita mpenangkih puji-pujinta man Dibata si jadi pengataken bujurta i bas kebaktian enda. Mari dage sipesikap pusuh ukurta, gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata, alu radu kita muji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 263, ayat 1 ras ayat 3. Adi kuidah ampar bintang terang, ras sora langgur guntar kubegi. O Tuhanku, i je ukurku mamang, ngidah belinna kerina tinepaNdu. Maka pusuhku e pehagaken, mbelin me Kam, o Tuhanku. Maka pusuhku e pehagaken, o Tuhanku, pehagaken. Di sada paksa Kristus ndilo aku, keriahenku tuhu mbelin je. Perban nggo seh, kai jadi kesikelku, ngidah sinalsal terang ayoNdu. Maka pusuhku e pehagaken, mbelin me Kam, o Tuhanku. Maka pusuhku e pehagaken, o Tuhanku, pehagaken. I bas gelar Dibata Bapa, si tetap setia ngarak-ngarak perdalinen geluh manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi penebus man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia. Mejuah-juah man bandu kerina. Malem me atendu erkiteken ialokenndu pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari, erkiteken iidahna ketutusenndu ersembah. Amin. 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 Dage lit telu si tetap arus idalanken, e me erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban, janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. Mari sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 157, ayat 1 ras si peempatken. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari kita bengket ku bas pengogen Kata Dibata, bagin si pemena, si nibuat i bas Masmur 119, ayat 89 seh 96. Masmur 119, ayat 89 seh 96. Siogeken alu responsoria, nina Kata Dibata man banta. Tek nandangi undang-undang Tuhan. O Tuhan, KataNdu tetap rasa lalap, rasa lalap seh rasa lalap i Surga. PertetapNdu nteguh rasa lalap, ipajekkenNdu doni tahan rasa lalap. Si nasa lit seh paksa enda, lit erkiteken perentahNdu, sebab kerina e suruh-suruhenNdu kap. Undang-undangNdu kap ulu kemalemen ateku, adi lang, enggo me aku mate perban kiniseranku. Asa ndigan pe, la kupersilahang perentahNdu, sebab arah perentahNdu e me aku ipegeluhNdu. SikerajangenNdu kap aku, kelini min aku, enggo kuikutken dalanken perentahNdu. Kalak jahat nggempangi aku, lako munuh aku. Tapi kupekusur-kusur ateku i bas ukurku kerna undang-undangNdu. Enggo kueteh maka kai pe lit jangkana, tapi perentah-perentahNdu serta kap. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya! si nikelengi Tuhan, guna megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, Kam si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. I bas penemanindu, pengarak-ngarakndu, enggo kami seh ku bas penghujung tahun enda. Bujur Bapa, tek kami dingen igejap kami, maka i bas lias atendu, keleng atendu me, maka megegeh kami mentasi wari-wari kami. Dage Tuhan, i bas pendungina tahun enda, bereken ukur gegeh kepentaren man kami, guna ngangkai wari-wari si enggo idalani kami. Ajarindulah kami, Tuhan. Kai si enggo ilakokenndu i bas geluh kami, gelah ieteh kami ndalani wari-wari i bas tahun si mbaru enda. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan. KesahNdu si Badia si erdahin i bas pusuh ukur kami. Kuasa KesahNdu si Badia pe si mereken ukur kepentaren kengasupen man kemahenNdu, lako nehken kataNdu. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan, sabap kami enggo sikap megiken Kam. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas kitab 1 Petrus 1 ayat 22 seh ayat 25. 1 Petrus 1 ayat 22 seh ayat 25, nina Kata Dibata man banta kerina. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu, seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur, sabap arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kerina manusia desken dukut-dukut, janah kerina kemulianna desken rudang dukut. Dukut melus, rudangna pe nartar, tapi kata Tuhan tetap seh rasa lalap." Kata enda me Berita Si Meriah si enggo iberitaken man bandu. Sehna i jenda Kata Dibata enda. Salom, mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pe kam genduari enda erkebaktin i bas nutup tahun 2020 enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bagenda me perdalanen kegeluhenta. Kegeluhen erdalan terus, banci pe siandingken kegeluhen enda bagi roda. Hidup seperti roda yang terus berputar, menapaki jalanan kehidupan menuju titik akhirnya. Bagenda me perdalanen geluh manusia bagi roda terus erputar ku bas sada tujun. Janah banci ka pe sikataken, genduari enda roda kegeluhenta paksana nangkeng-nangkeng. Roda kehidupan kita sedang menanjak. Ada tantangan, ada rintangan yang harus kita hadapi. Bage me kita ndalani wari-wari kegeluhenta. Ada rutinitas kegeluhen si terus erputar. Pagi hari, kembali lagi ke pagi hari. Masak, nyuci, beres-beres rumah, kembali lagi masak, nyuci, beres-beres rumah. Makan, beristirahat, kembali lagi makan. Bekerja, tidur, kembali lagi bekerja, tidur lagi, bekerja lagi. Minggu kembali lagi ke minggu, bulan kembali lagi ke bulan. Begitulah perjalanan hidup kita. Kita berjalan terus menuju satu tujuan, satu akhir dalam perjalanan hidup kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, banci siandingken bagi kalak man. Dahin e, dahin man e bali. Ya, seperti orang makan, ya makan sama, tapi bisa jadi kai si ipan kita ras kuga nanamna pangan e, tentu la bali. Jadi, namanya makan, ya makan, tetapi isi makanan dan rasa makanan tentunya tidak sama. Terlebih i bas paksa si genduari enda, i bas penghujung tahun enda, teringet ka me kita kerna isi jabunta, keluarganta, ngawan perpulungen si lit i tengah-tengah gerejanta, teman-temanta si lanai ras kita. Ya, biasanya di penghujung tahun ini kita teringat kembali akan keluarga kita, teman-teman kita, jemaat Tuhan yang tidak lagi bersama kita. Tentuna e erbahanca isi ras nanam kegeluhen enda tuhu-tuhu lanai bali. Ketika kita tidak lagi bersama dengan orang-orang yang kita kasihi, tentunya tidak lagi sama rasanya, isinya kehidupan kita. Isi nanam ras kebersamaan kita i bas ndalani kegeluhenta, tentuna lanai bali. Bagenda me perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas wari pendungi tahun 2020 enda. Mari kita kentisik, nginget mulihi, dingen erlajar kai nge maknana lit pergantian tahun. Sekarang kita tiba dalam masa pergantian tahun. Kai nge maknana si peringeti, si bahan kebaktin i bas pergantian tahun enda? Perpulungen si nikelengi Tuhan. Tentuna arah litna pergantian tahun e gelah lit kesempatenta mengevaluasi kai si jadi i bas kegeluhenta, apa isinya kehidupan kita, kuga kita ngenanami kai si lit i bas kegeluhenta, janah kuga kita ngenen kiniersadanta, kebersamaan di dalam kehidupan kita. Kita evaluasi sehingga kita tahu kai si harus tetap lit i tengah-tengah kegeluhen enda. Bage ka pe kai si harus sitadingken. Segelah isi nanam kebersamaan kegeluhen enda, reh sikapna, reh jorena, reh damena, dingen reh malemna ateta. Jadi momen pergantian tahun adalah momen refleksi di dalam kehidupan kita. Sehingga kita tahu apa yang harus kita pertahankan, apa yang harus kita tinggalkan, sehingga kehidupan kita reh sikapna, reh jorena, reh damena, reh malemna ateta. Jadi momen pergantian tahun ini, inilah yang bisa kita lakukan. Kita banci mengevaluasi dirinta. Nah, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas bahan Kata Dibata si sehken man banta, e banci sipakeken sebagai dalan, sebagai alat untuk mengevaluasi kegeluhenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Paulus i bas invokasionta ngatakenca, maka lit telu hal si harus tetap tading, yang harus tetap tinggal di dalam kehidupan kita. E me kiniteken, pengarapen ras kekelengen. Ertina i bas erbage-bage perberen kegeluhen si jadi i bas kita ngalaken rutinitas kegeluhen enda. Terlebih di dalam masa-masa bagi roda kegeluhen ndai si paksana nangkeng-nangkeng. Pemere Dibata si telu enda harus tetap lit i bas kegeluhen kalak si tek man Tuhan Yesus Kristus. Dingen si erbahanca isi nanam ras kebersamaan kegeluhen enda jadi jore, sikap dingen dame. Di dalam situasi yang sulit, di dalam situasi nangkeng-nangkeng roda kegeluhen e, kiniteken, pengarapen, kekelengen e harus tetap lit, gelah tetap megegeh kita ngasup kita ndalani kegeluhen enda. Enda me pemere Dibata i bas kegeluhenta. Gegeh pemere Dibata kiniteken, pengarapen ras kekelengen e la saja erguna i bas doni enda. Tapi adi sinin i bas 1 Korinti 13 enda, isingetken kerna erbage-bage pemere ernubuat. Tapi lit paksana maka erbage-bage pemere ndai e penting i bas doni enda. Tetapi si telu enda me, kiniteken, pengarapen ras keleng ate, enda erguna tahan seh ku bas kegeluhen si rasa lalap. Kerina i bas paksana masap me, tapi kiniteken, pengarapen, kekelengen enda ertahan seh ku bas kegeluhen si rasa lalap. Bagenda me perpulungen si nikelengi Tuhan, Paulus ningetken man banta, lit telu: kiniteken, pengarapen, ras kekelengen. I bas bahan ogenta, pemasmur tole ningetken man banta kerna kuga kiniteken nandangi kata Tuhan, undang-undang Tuhan, perentah Tuhan. Adi ndai Paulus ngerana kerna kiniteken, kita banci pe ngangkaisa kiniteken si kuga nge si lit i bas kita. Kita harus tek nandangi kata Tuhan, Sebab kata Tuhan e tahan rasa lalap. Kerina si lit seh i bas paksa genduari enda, enda lit erkiteken perentah Tuhan. Mari sipergermetken uga kuasa Kata Dibata e. Nina pemasmur, "Undang-undang Tuhan e ulu kemalemen ate. Adi lang enggo me aku mate erkiteken kiniseran." Bagenda me kiniteken pemasmur nandangi Kata Dibata, undang-undang Dibata, perentah Dibata. Undang-undangndu kap ulu kemalemen ateku. Adi lang enggo me aku mate perban kiniseranku. Enda me yang diyakini oleh pemasmur. Begitu berkuasanya firman Tuhan itu, sehingga di dalam masa kesulitan pun kita sanggup menghadapinya. KataNdu kap Tuhan ulu kemalemen ate. Adi lang enggo me aku mate i bas kiniseran. Enda me si igejapken pemasmur. Arah-arah undang Tuhan e me kita ipegeluhken Dibata. Kerina lit jangka waktu pemakaian, jangka waktu manfaatnya, lit batas-batasnya. Tapi perentah Tuhan serta kap. Bage me i bas rutinitas kegeluhenta, kita tetap tek nandangi kata Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Bage pe i bas bahan khotbahta, isingetken kai si enggo ibereken Dibata man banta. Tuhan Yesus enggo mbersihken manusia alu darehNa. Alu patuh kita ngampeken kiniteken ras pengarapenta nandangi pengajaren Kata Dibata enda. Dingen patuh kita meletakkan iman dan pengharapan kita pada pengajaran firman Tuhan. Sebab Kata Dibata e, e me si tetap rasa lalap. Dan inilah ulih kepatuhenta i bas ngampeken kiniteken ras pengarapen man penebusen dosa si ilakoken Tuhan Yesus. Ulihna e me kap kegeluhen si mbaru. Dengan patuh kita sudah mendapatkan kehidupan yang baru. I bas kepatuhenta ngampeken kiniteken ras pengarapenta man Tuhan Yesus Kristus, enda me si erbahanca kita nggeluh si keleng-kelengen. Dage perpulungen si nikelengi Tuhan, subuk arah invocatio ogen bage pe bahan khotbahta, kita ngidah kai si jadi bahan evaluasinta guna nutup tahun 2020 enda. Kuga kinitekenta? Kuga pengarapenta? Kuga kekelengenta i bas mengisi, ngenanami, i bas kebersamaan kita ndalani kegeluhen enda? Mari kita lihat sejenak bagaimana iman, pengharapan, dan kasih kita. Kita pakai untuk mengisi, merasakan, dan di dalam kebersamaan kita dalam menjalani kehidupan kita sepanjang tahun 2020 enda. Terlebih, mulai bulan Maret, kita mengalami masa-masa sulit pandemi. Bagaimana kita menjalankan iman, pengharapan, dan kasih kita di dalam menjalani kehidupan kita? Inilah yang kita evaluasi. Selaku bapa, selaku nande, selaku anak, Bagaimana kita, kinitekenta, pengarapenta, keleng ateta, nandangi seisi jabunta, nandangi kalak si deban, nandangi perpulungen Tuhan? Perpulungen si nikelengi Tuhan, itutup gia tahun enda, sambar gia tahun enda. Tetaplah kinitekenta nandangi Kata Dibata. Tahun bisa berganti tahun, tapi iman percaya kita tetap kempak Kata Dibata. Kata Dibata si tetap rasa lalap, ulu kemalemen ate, si pegeluhken, si pengasup kita nggeluh i bas kiniseran. Tetaplah kinitekenta nandangi keleng ate Dibata. Tetaplah kinitekenta nandangi pelimbarun nggeluh si enggo ibereken Tuhanta Yesus Kristus. Roda kehidupan mungkin sedang menanjak dalam kehidupan kita, tapi iman percaya kita menjadi kekuatan man banta untuk menghadapi kesulitan-kesulitan hidup ini. E maka tetaplah kinitekenta nandangi Kata Dibata. Tetaplah erpengarapen man Dibata. Kita yakin percaya bahwa kasih Tuhan tetap menyertai kita. Enda me si jadi gegeh man banta i bas ndalani kegeluhenta. Lit pengarapenta, reh sikapna, reh jorena, reh damena kegeluhenta i bas wari-wari si reh enda. Tetaplah erpengarapen man Dibata. Tetaplah kita ndalanken kekelengen selaku tanda kegeluhen si mbaru si enggo ibereken Kristus man banta. Alu evaluasi enda, banci jadi lit si arus sipekena i bas kegeluhenta. Ya, mungkin ada yang harus kita perubahi di dalam kehidupan kita. Kalau kita melihat ada yang harus kita perubahi i bas kegeluhenta, ntah i bas kita erkiniteken, i bas kita erpengarapen, i bas kita nehken keleng ate. Bicara lit siakap si man perubahen, e ertina lit si man ayaken i bas kegeluhenta, lit si man perjuangenken kita i bas kegeluhenta. Ada komitmen, ada resolusi yang harus kita lakukan untuk menjalani tahun si reh, tahun 2021. Berarti lit semangatta guna ndalankenca. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, sambar gia tahun, janah bicara nangkeng-nangkeng gia putaren roda e, la kita mbiar. La aru ateta, tapi sebalikna tetap ukurta teneng, saber, semangat, janah jumpa ka kita kegeluhen si jore, sikap, dame, malem ateta. Sebab reh patuhna kita ndalanken kiniteken, pengarapen ras kekelengen i bas kegeluhen enda. Seh me paksana pergantian tahun enda. Sekali nari, sambar gia tahun, kiniteken, pengarapen ras kekelengenta reh paguhna. E me ulu kemalemen ate, e me si pegeluhken kita i bas tahun 2021. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, bujur Tuhan, kataNdu si enggo begiken kami ipasu-pasuNdu. I bas kami nutup tahun 2020 enda, tek kami, Tuhan, ngasup kami erkiteken keleng ateNdu si nemani ngarak-ngarak kami. Bahanlah, Bapa, i bas kami nutup tahun enda, iteh kami, idah kami, maka kiniteken, pengarapen, ras kekelengen si enggo isehkenNdu man kami, enda me si erbahanca kami ngasup dingen megegeh kami ndalanisa. I bas tahun 2021 enda pe, tetap ukur kami ndalanisa. Sebab kiniteken kami, pengarapen kami, kekelengen tetap paguh idalanken kami. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i belang-belang doni enda. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh Idurus si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh me paksana kita ersikap lako nehken persembahen pengataken bujurta kempak Dibata. I bas kita ersikap, marilah sibegiken Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen e. Nina Kata Dibata, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo janjikenndu man si meganjangna." Tupung kita nehken persembahen, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 181, ayat 1 ras 2. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang, adi tanNa teguh terus, dame Surga lit bas aku, iusekenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku, kubentasi kerina e, adi si mberat reh man bangku, Ia penahangisa. Labo pediat nandabu, minter kal iangkatNa. Lalap ijagaina aku, iban keleng ateNa. Lalap ijagaina aku, iban keleng ateNa. Nikelengi Tuhan, mari ras kita i bas pertoton persembahen ras pertoton sapatta, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. IberekenNdu man kami gegeh, kengasupen, kesempaten, seh ku bas penghujung tahun enda. Enggo idalani kami wari-wari kami, Bapa. Tek kami gegeh kuasaNdu me, Tuhan, si nemani kami, si ngarak-ngarak kami, maka ngasup kami mentasi wari-wari kegeluhen kami. Bapa, enda me sada bagin pengataken bujur perpulungenNdu. Enggo iendeskenna persembahen enda. Ngena ateNdu, Bapa, alokenndu, Tuhan. Jadilah persembahen enda persembahen si merim si mehuli i adep-adepen Tuhan. Ajari kami tole, Bapa, lako ngergaken, makeken, ngataken bujur i bas kerina pemereNdu. Tuhan Dibata, i bas paksa enda pe, i bas wari pendungi tahun 2020 enda. Ngaku kami, Tuhan, tuhu melala kinilatunggungen kami, kinilangasupen kami, nggeluhken geluh kami sentudu bagi si ngena ateNdu. Salah dosa si nibahan kami. Bapa, tek kami, maka Kam tetap ngalemi kami. Maka Kam tetap mereken kesempaten man kami, guna mpelimbarui kegeluhen kami. Gelah kiniteken pengarapen kekelengen kami, reh paguhna, reh ngasupna kami makekenca i bas geluh kami. Ngenalah ateNdu, Bapa, kegeluhen kami. Tuhan, ngataken bujur pe kami i bas kerina pemereNdu si enggo ialoken kami segedang tahun 2020 enda. Erbage-bage pemereNdu, erbage-bage kiniulin geluh si ialoken kami. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu. I bas kiniseran kami pe i bas tahun 2020 enda. Khususna i bas pandemi virus corona enda. Tuhu Bapa, ertambah berat baban geluh kami. Ertambah-tambah me kinilatihen pusuh ukur daging kula kami ngalakenca. I bas si e kerina Bapa, igejapken kami Kam Tuhan, si ngarak-ngarak kami, ngajari kami, mbukaken pusuh ukur kami, mereken kepentaren man kami, tetap mereken semangat ketetapen ukur man kami ndalanisa. Seh maka kami banci lit bagi genduari enda kami litna. Enda kerina erkiteken keleng ateNdu. Bujur Bapa, i bas lias ras keleng ateNdu. Bagenda me Tuhan, itutup kami tahun 2020 enda alu dem kiniteken pengarapen ras keleng ate. Tuhan tetap si ngarak-ngarak kami. Iteh kami kai si man pekenan, iteh kami kai si harus ipehuli kami i bas kegeluhen kami. Gelah i bas tahun 2021 si bakal ibengketi kami, reh ngasupna ergegehna kami ndalanken kiniteken pengarapen ras kekelengen kami. Tek kami Bapa, pengarapen kami. Reh jorena, reh sikapna, reh damena, reh tenengna kegeluhen kami i bas tahun 2021 enda. Enda me pengarapen kami, Bapa. Tuhan, Kam pe si masu-masu jabu-jabu perpulungenNdu. Khususna Tuhan, i ja kekelengenna i tengah-tengah jabu, i bas tahun 2020 enggo leben idilondu ngadap ku adep-adepenNdu. I bas masa pergantin tahun enda Bapa, tuhu tergejap kal kinilahadirenna i tengah-tengah jabu. Lanai ia ras isi jabuna. Tuhan, pegegehi, petetap ukurna. Amin gia Bapa, kalak si nikelengina lanai ras ia. Tuhan tetap nemani, Tuhan hadir, Tuhan ngepkep jabu-jabu perpulungenndu. Bapa, i bas paksa enda pe ertoto kami, ntah i bas erwari Natal, bage ka pe i bas penutup tahun enda. La kami banci jumpa ras keluarga kami erkiteken situasi pandemi enda. I japa pe ia ringan, Tuhanlah si masu-masusa. Tuhan tetap si ngepkep si njayamsa gelah sehat mejuah-juah ia nutup tahun enda, dingen mengketi tahun 2021. Enda me pengarapen kami, Bapa. Tuhan tetap si masu-masu orang tua kami si enggo lanjut usia. Tetap berekenndu gegeh, semangat, kesehaten si mehuli man orang tua kami enda. Bage ka pe jabu-jabu perpulungenndu si lanai kuh jabuna, Bapa, tetap igejapkenna Kam si ngkuhi hadir i bas kegeluhenna. Bage ka pe jabu-jabu perpulungenndu si sedekah tahun 2020 enda tetap ertoto, ertima, ngarapken tuah kesusuren i bas Kam nari. Tuhan, Kam si ngidah pertotonna, pengarapen kami. Tuhan si mereken tuah kesusuren i bas kegeluhenna. Bage ka pe Bapa, Tuhan tetap si mereken kiniersadan arih i tengah-tengah jabu. Moria, Mamre, Permata, anak-anak kami KAKR, Tuhan tetap si ngepkep si njayamsa. Gelah jabu-jabu perpulungenndu pe tetap lit i bas dame keriahen ukur. Kerina kekelengen kami, tah orang tua kami, tah anak-anak kami kela permain kempu-kempu. Tuhan tetap si ngepkep si njayamsa sehat mejuah-juah. I bas usaha pencarin pendahin perpulungenndu pe Bapa, Kam si ngidah metehsa uga perbeben geluh sedekah tahun 2020 enda. I bas ia erdahin, i bas ia ncukupken keperlun geluhna Bapa. Tek kami, Tuhan, nikapken si mehulina i bas geluh kami. Tuhan si mereken rejeki si simpar man perpulungenndu. Anak-anak kami, kekelengen kami, si paksa genduari enda pe ndarami pendahin denga. Erpengarapen kami, tek kami, Tuhan pe si nikapken pendahin si mehuli man bana. Bapa, mekuah atendu Tuhan, Kam si nampati kekelengen kami enda. I bas erbage-bage perbeben geluh si nialamina sedekah tahun 2020, tetap lit kiniteken pengarapen si lit i bas ia Bapa, guna mengketi tahun 2021, Tuhan nikapken si mehulina i bas geluhna. Bapa, i bas paksa enda pe ertoto kami, kerna kekelengen kami si lit i bas keadaan sakit, i bas pemulihen kesehatenna. Pertua Emeritus Hardianta Sembiring, tah pe Bapa Dija Sembiring. Kekelengen kami Nande Endang beru Ginting, Nande Melsi beru Sihombing, Nande Sri beru Milala, Nande Basir beru Siregar, Nande Nita beru Sembiring, Nande Ebi beru Sembiring, Nande Glorius beru Pinem, Duanta Jaya Brahmana, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Frans beru Sebayang, Nande Anna beru Kaban, Bapa Reina Tarigan, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Diego beru Meliala, Bapa Dini Ginting, Bapa Samuel Pardede, Bapa Andi Ginting, Bapa Karina Ginting. Tuhan tetap si mereken gegeh semangat, pemulihen kesehaten, ertambah gegeh kesehatenna Bapa. Enda me pengarapen kami nandangi kekelengen kami enda. Bujur Bapa, i bas lias ras keleng atendu. Tuhan, tetap kami ertoto kerna situasi bangsa kami, doni enda ingan kami tading. KuasaNdu Bapa tetap erdahin i tengah-tengah situasi pandemi enda. Kam si mereken ukur gegeh kepentaren man kami, gelah ngasup kami ngelawan pandemi enda. Ngasup kami mencegah penyebaren pandemi enda, Bapa. Alu ngikuti aturen kesehatan, tetap kami ngasup ngikutken aturen kesehatan enda, Bapa. Vaksin si enggo lit pe Tuhanlah si masu-masusa gelah bekerja efektif. Bage ka pe Tuhan si masu-masu tenaga kesehatan, tim medis. Pengarapen kami Bapa, pandemi enda banci ibentasi kami. Enda me pengarapen kami, Tuhan. Bujur Bapa, i bas lias ras keleng ateNdu. Bagenda me itutup kami tahun 2020 enda alu dem kiniteken, pengarapen ras keleng ate. Ibengketi kami me tahun 2021 i bas pasu-pasuNdu, Tuhan. Enda me pertoton kami, Bapa. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 293 ayat 1 ras 2. Mari dage radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, dahikenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Bicara patuh kam man perentahKu, tentu maler man bandu kemalemen ate desken lau, janah kemenangen ku kam nepet desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin.